Belanya wana machisa kaisa patimung kasawi phakya. School porinai 3-4 bosorni cherei khoroknwi no bongni porimai school thaio no samo tok tongmung khlaikya. O cherei khoroknwi no samo tok tongmung khlainai borok wngkha school ni toilet saf khainai. Hwnkhe o school ni mung tamo bo jaga ni o school hadikhe salainaimani twi kisa kok norok nai tongdi ani channel no paiya. Chungjoto no nukha chungjoto no saimangkha Kolkata ni RG Kar Medical College o khoroksa training tongtorno nijini kormo khetra jagao romphraoui bwtharmani patimung. Tabuk hwnkhe mwtai hai mondir swrwngma jaga school nogo se cherei khoroknwi no sakmo tok suluk tongmung tongkha. School ni mung wngkha Adarsh Vidya Mandir. Patimung ni thai wngkha Maharashtra ni Thane jila ni Badrapur ni Adarsh Vidya Mandir hinui kaisa school ni patimung. Rwngsurngma school o 3 bosorni cherei tei 4 bosorni cherei khoroknwi no school ni toilet nogo sakmo tok suluk tongmung tongo hinui khobor o kasawi phakya. O cherei khoroknwi no sakmo tok tongmung khlainai wngkha school ni toilet saf khainai. Safai kormi sakmo tok tongnani mung wngkha Akshay Shinde. Patimung 13-14 August ni. Cherei khoroksa bini sakolom sao hinui bini ama babusung no samani pore bini ama babusung o kok khwnawi uanajagkha je school ni khoroksa safai kormi dada bini sakolom no yagrwo hinui. Ama bai bohrok uanajagui bini chwraini tei khoroksa classmate ni parents no phone khai swnghorfru saimangkha bongni chwrai bo school o thangnani kirijak tongkha hinui. Saimangkha bongni chwrai no bo mwtai hai tongmung no khlaijakha hinui. Ulo o cherei khoroknwi no hospital o twlangwi naifru khe saimangkha cherei khoroknwi no sakmo tok tongmung khlaijakha hinui. Ulo police o case rwmani pore kok nokhorwi phakya. School o kunu bwrwi kormi kwrwi wngma bai o Akshay Shinde no o cherei rok no swtuinani khinani hingkhakhe toilet o twlang thango hinui. Bo toilet o twlang thangmani pore hwnkhe bini sakmo tok tongmung twi o cherei rok no bo hamya samung khaikha hinui kok kasawi phakya. Ulo o khobor kasai phaimani pore hwnkhe lukurok jolijagkha. Lukurok jolijagui train station o thangwi protest khailakha. O Akshay Shinde no phachima rwnai hinui. O patimungo kitingui tabuk Maharashtra ni Badrapur belai tungfulajak tei kok kasawi phaio. School hai kaisa jagao se bwrwi bwsarok surokkha kwrwikha hwnkhe tei bo jagao bwrwi bwsarok surokkha tongsinani. Porima hai thaio ponjot se mwtai hai duskorm wngo hwnkhe tei bo jaga bwrwi rok ni safety tongsinani. Kaisa to nugui paikha Kolkata ni RG Kar Medical College kaisa kormo khetra o se kaisa training tongtorno romphroi bwtharjakmani. Tabuk hwnkhe o Badlapur hai kaisa school nogo se mwtai hai cherei chikon chikon khoroknwi no sakmo tok suluk tongmung khlaikha. Hwnkhe norok ani video no ani channel no chajakhakhai ani channel no subscribe khaina tabukdi teibo kotor kotor video nainani bagwi.